Let the power of God enter into this body now. Let the power enter into the body now. Let the power, let the healing spirit, let the healing grace receive the healing now. Receive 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 healing now. Yes. Yes. Receive healing. Receive healing. Receive healing. Receive healing. Receive healing. Yes. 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 Set and live her. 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 I break that curse. I break that curse. I break that curse. I break that curse. Live her now. Live her now. Don't waste that. Don't waste that. I command. Speak it. Let's go. Live her. Live her now. Live her now. I shall live her. I shall live. Let's go. Live her now. Let's go. Live her now. Yes. You are living. You are living. Live her. Live her death. She will not die. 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 I cast death. You know the death. You know the death. God. Yes, God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. All Moses shall be healed. Shall see the power of God has touched her. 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 Yes, Lord. Yes, Lord. Receive the healing now. Put it up. Put it up. Put it up. Aí pega puxei. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesus. You are free in the name of Jesus. Believe the Lord. That's the Holy Spirit. Live that. Live that. Live for God. Now live for now. No, live for now. No, live for now. No, She's free. Her sins has been forgiven. Her sins has been forgiven. Her sins has been forgiven. Her sins forgiven. Her sins has been forgiven. Her sins has been forgiven. Now come on. She will not die. The healing anointing is taken over. The healing spirit is taken over. Yes, there is power taken over. Yes, power is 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 taken over. She will not die. She will not die. She will not die. I destroy death. I destroy sickness. I destroy infirmity with the shield.
Thank you, Jesus. Merci Seigneur Jésus. Thank you, Jesus. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Thank you, Lord. Merci Seigneur Jésus. Keep quiet. Taisez-vous. Say this after me. Say it in Jesus' name. Say it in Jesus' name. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. I will not die. Je ne mourrai pas. My sin has been forgiven. Mon péché a été pardonné. I have been free. Je suis libre. I am not sick. Je ne suis plus malade. Je ne suis plus malade. I am free. Je suis libre. In Jesus' name. Dans le nom de Jésus. Thank you, Jesus. Merci Seigneur. Now, be restored. Total restoration. Maintenant, je Total restoration. retrouve toute ma Total restoration. toute ma guérison. Total restoration. Toute ma guérison. Total restoration. Toute ma guérison. Give me water. Water. De l'eau, s'il vous plaît. Total restoration. De l'eau, s'il vous plaît. Remember, pronounce the curse against their life. Celui qui I will set the curse from their life. In the name of Jesus. se sort au nom de Jésus. Whenever they transfer onto any shrine, any appointed power, I set them free in Jesus' name. Ceux qui ont mis un In Jesus' name. pris ce fort au nom de Jésus. Lord, I will learn this with the power of the Holy Spirit. Je crois ceci par le pouvoir. If she take this water, Si elle a pris cette eau, may she begin to receive healing, si elle reçoit la guérison totale, la force, in Jesus' name. dans le nom de Jésus. In Jesus' name. Dans le nom de Jésus. In Jesus' name. Dans le nom de Jésus. I take control of this. I didn't bring this from Ghana. This is from Il dit, il n'a pas pris cette eau du Ghana. C'est ici. What did you C'est le prophète qui a acheté ça pour lui. hotel? À son hôtel. So I don't want you to think, hey. Il n'aimerait pas que nous disions qu'il a pris cette eau pour le Ghana. In Ghana. Awa n'a jamais été produit en Ghana. C'est produit en Côte We d'Ivoire. produce it in 2 of us. Est-ce vrai ou faux? So it's not this man of God who brought it. C'est l'homme de Dieu qui peut la. I have been led to this. I was coming to drink small. Il dit, j'aurai à boire un peu. I am giving to Mais her je vais en donner à la demoiselle. to drink. Today, 40 days. Pour qu'elle boive cela pendant 40 jours. Go ahead, sit down. Tiens, il dit de prendre. Tu vas faire ça pendant 40 jours. She's free. Tu es libre. She's free. She's free. Give a clap and a shout unto the Lord. Give a big clap and a shout unto the Lord. I need to find a man who can people. Sit down, please. Asseyez-vous, s'il vous plaît. Asseyez-vous, s'il vous plaît, please. I know. Asseyez-vous, is sit down. Asseyez-toi. Assieds-toi, it's one person. Asseyez-toi. Yeah, it's one person. Stand up. Stand up, levez-vous. Okay.
Those who pledge during the all night. Ceux qui ont demandé quelque chose à Dieu tout à fait. Si those who pledge during the all night, they pledge to support the work so that we can buy a land to build the church. They pledge. If they brought the money, they should bring it. Ok. On dit ceux qui à la veillée, vous avez l'argent, venez avec. Voilà. Si tu peux parler bien, toi tu comprends bien. Voilà. Ça peut parler. Donc ceux qui ont prévu quelque chose, à la veillée, voilà. À la veillée, il a lancé les appels de fonds. Voilà. Pour achat de terrain, les gens ont pris des engagements. Ceux qui sont venus avec ça aujourd'hui l'ont envoyé. Voilà. Il y avait 200 000, il y avait 200 000, il y avait les 5 000, il y avait les 20 000. Et qu'ils viennent. If you are being Islam and you brought your money, please. Si vous avez besoin de parler, vous pouvez pas payer pour vous. Ceux qui n'ont pas entendu à la veillée prochaine de vendredi qui arrive, mais qui ont s'assuré aujourd'hui la veillée avec ça. Yes, if you want it, that's it. Si tu es venu avec cela, viens ici, on va prier pour toi. Ne t'assois pas avec. Only this man. C'est seulement que ce monsieur. Okay. I told you to bring this fire. I'll bring the man. Bring the man. Dès qu'il est venu avec cette huile, dans lui on met. Faut lui remettre lui. You will put his name. If his name is. Est-ce que tu as écrit le nom de cette personne? Father, in the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. Père, dans le nom de Jésus. With this, let your power and your anointing come upon him. And loose him and set him free. Dieu donne la liberté. Financial difficulties and challenges. Les fonds financiers qu'il a fait. In the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. In the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. In the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. This man has taken some concussion. Dis cet homme-là. With concussion, yeah. So he went to a spiritualist and they gave him something to eat. Il dit il est allé chez quelqu'un qui lui a donné quelque chose qu'il a mangé. That is the demon that is moving now. Et c'est de cela qui souffre maintenant. So he has a covenant with the spirit in the village. Il est allé chez un féticheur de son village qui lui a donné quelque chose qui est en lui. There is a fetish priest in his hometown. Et il priait ces féticheurs en We are so tired of that fetish priest. Et c'est trop tard pour qu'il prie ce féticheur. They wanted to train him to become a fetish. Les gens aimeraient bien qu'il devienne cela dans son village. But the spirit doesn't want it. Et l'esprit de Dieu ne le veut pas. But the power of God is breaking that spirit. L'esprit de Dieu That spirit is living. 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 Yes, Lord. Yes, Lord. Receive the power. Receive power. Receive power. Receive power. Receive power. Yes, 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 be free now. Yes, be free now. Yes, be free. You don't have power. You don't have power. You don't have power. You don't have power. Yes, fire. Yes, fire. Yes, fire. Yes, fire.
Achète une feuille. Dis souvent. You want to do my child. You want to do. On dit il veut du juju. He has went to different places to seek help. Is he a member in the church? This is an invited. They invited him to the church. Yes. Stand. Levez-le. Come. Venez les frères. Venez. Look at him. Open your eyes. Regarde-le, ouvre tes yeux. Look at him. Regarde-le. Don't close your eyes. Ne ferme pas tes yeux. Laisse les bras. Yes. Look at watch it. Regarde-moi. Follow God's movement in his life. Vive de Dieu. You are being free. That curse is destroyed. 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 Ce That sacrifice, covenant is broken. ce sacrifice It is est broken in the name of Jesus. au nom de Jésus. Go! Go into the mission. Go into the mission. Dans le nom de Jésus. Yes. Listen. Parle dans le nom de Jésus. Listen now. Quitte son commandement. Quitte son commandement. Yes. Shout at him now. Shout, come out from me. Come out from me. Look at him, come out now. Come out now. Stop maintenant. We are coming out. As-tu sorti notre Thank you, Jesus. Yes. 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 Thank you. Yes, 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 yes. No more power. I said no more power. The power of Jesus is so powerful. Dieu est Jesus is here. Jesus is here. Jesus is here. In the name of Jesus. dans le nom de Jésus. I shut him free. Thank you, Jesus. Je te libère au nom de Thank Jésus. you. Je libère tout le monde. Listen now. Yes. In the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. Let the fire be. Let the fire be. Let the fire be. Le feu. Dans le nom de Jésus. Shall we sit down? You will help me myself. S'il vous plaît. You will help me to the Lord. Disais, je parle de mon laissez-le, laissez-le. Laissez-le, asseyez-vous. He's the only person who brought the plant. Dis, c'est la seule personne qui est venue avec quelque chose. Who again? Qui encore? Yes. Il n'y a pas quelqu'un d'autre? Take your Bible. Prenez vos Bibles, s'il vous plaît. Take your Bible. Prenez vos Bibles, s'il vous plaît. Sit down. Assieds-toi, assieds-toi, assieds-toi. Sit down. Assieds-toi, Very good. Sit down. assieds-toi. Take your Bible. Prenez vos Bibles, s'il vous plaît. Very quick. 2 Samuel chapter 9. Are you from?
Where is your Bible? You came to dedicate your child to God. On dit tu es venu et tu n'as pas amené quelque chose pour Dieu. Second Samuel chapter 9. Vos Bibles, s'il vous plaît. Second Samuel chapter 9. C'est deuxième Samuel. 2 Samuel. I will knock you down before I finish. Second Samuel chapter 9. Il y a 2 Samuel chapitre 10. Okay, I get 9, pardon, chapitre 9. I get the first things. What I have in my mind. 2 Samuel chapitre 9. Verse 1. Verset 1. Amen. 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 Second Samuel chapter 9. Verse 1. 2 Samuel le chapitre 9 à partir du verset 1. David dit, reste-t-il encore quelqu'un de la maison de Saül que je lui fasse du bien à cause de Jonathan? He said, now David said, is there still who is left on the house of Saul that I may show him kindness for Jonathan's sake? Verse 2. Verset 2. Il y avait un serviteur. Amen. Mettez le son. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Thank you, Jesus. Okay, verse 2. And there was a servant of the house of Saul whose name was Ziba. Say Ziba. Dis Ziba. Say Ziba. Il y avait un serviteur de la maison de Saül nommé Ziba. Dis Ziba. So when they had called him to David, the king said to him, alors il est venu auprès de David, le roi, et lui dit, he said, at your service. Es-tu Ziba? Il répondit, ton serviteur. Verse 9. Then the king said, le roi dit, is there not still someone of the house of Saul? N'y a-t-il plus personne de la maison de Saül pour to whom I may show lui the kindness of God? de Dieu? And Ziba said to the king, et le roi, et Ziba répondit au roi, there is still a son of Jonathan, who is a il man y a encore un fils perclus des 2 pieds. Verse 4. Le roi dit, So the king said to him, où est-il? where is he? Et Ziba répondit au roi, And Ziba said, et Ziba répondit au roi, to the king, indeed he is in the house of Micah, the son of Anna in Lo-debar. il est dans la maison de Maki, fils d'Amiel à Lo-debar. Verse 5. Verset 5. Then King David sent and brought him out of the house of Micah, the son of Amiel from Lo-debar. Le roi David l'envoya chercher dans la maison de Maki, fils d'Amiel à Lo-debar. Verse 6. Now when Mephibosheth, somebody said Mephibosheth. Quelqu'un dit Mephibosheth. Say it louder, Mephibosheth. Parlez avec votre fille, Mephibosheth. Now when Mephibosheth, the son of Jonathan, the son of Saul, had come to David, he fell on his face and prostrated himself. And David said, Mephibosheth, and he answered, here is your servant. Le verset 6. Et Mephibosheth, fils de Jonathan, fils de Saül, vint auprès de David, tomba sur sa face et se prosterna. David dit, Mephibosheth, il répondit, voici ton serviteur. Verse 7. So David said to him, do not fear, for I will surely show you kindness for Jonathan your father's sake, and will restore to you all the land of Saul your grandfather, and you shall eat bread at my table continually.
Le verset 7, David lui dit, ne crains pas, ne crains point, car je veux te faire du bien à cause de Jonathan ton père. Je te rendrai toutes les terres de Saül, donc toutes les terres de Saül ton père, et tu mangeras toujours à ma table. Verse 8. Then he backed himself and said, what is your servant that you should look upon such and dead dog as this? Verset 8, il se prosterna et dit, qu'est ton serviteur pour que tu regardes un chien mort tel que moi? Verse 9. And the king called to Ziba, Saul's servant, and said to him, I have given to your master's son all that belonged to Saul and to all his house. Verset 9, le roi appela Tuba, serviteur de Saül, et lui dit, je donne au fils de ton maître tout ce qui appartenait à Saül et à toute sa maison. Amen. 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 Give a clap and a shout unto the Lord. We are going to talk about Ziba. On va parler de Ziba, Mephibosheth. Ziba and Mephibosheth. Ziba et Mephibosheth. And I am teaching or preaching on the team. Et je vais prier sur cette équipe. Dealing with people with wicked intentions. Ce sont des personnes qui ont des intentions, Wicked intentions. folles, mauvaises, voilà, wicked. There are people who have wicked intentions. They are Des wicked. mauvaises intentions, des mauvaises intentions. They are very, very wicked. Ils sont très, très, très mauvais. If you don't deal with them, they will fight and destroy you. Si tu ne leur as pas donné, ils vont te frapper, te tuer. If you want to be free in life, Si tu veux être libre dans ta vie, you should always be angry when it comes to dealing with wicked people. si tu veux être libre dans ta vie, il faut toujours être d'accord avec eux. Do you know that Satan can use people to hinder your progress? Ce sont des personnes qui peuvent bloquer ton avancée. Do you know it? Vous savez ça? Look at me please. Regardez-moi s'il vous plaît. Watch me, don't allow. Regardez-moi s'il vous plaît. I'm saying Satan can use people to hinder or to stop or they will become barrier to your success. Il dit il y a des gens qui peuvent bloquer, supprimer ou arrêter votre progression dans la vie, votre réussite en fait. Listen, what belongs to you, Satan can use people to take it. Dieu, il dit quelque chose qui t'appartient, il y a des gens qui peuvent venir et te l'arracher. It is yours. C'est pour toi. But they can, with the wicked intention, can take it from you. Avec les mauvaises intentions, ils peuvent te l'arracher. That was who Ziba is. C'est ce que Ziba est. Amen. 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 Sister, that sister at the back there, you don't want to listen to you. Dis la sœur qui est au fond, en vrai, tu ne veux pas écouter. I am a pastor, I am a teacher, and I am a prophet. Il dit, je suis un pasteur, je suis un prophète, un enseignant et je suis un prophète. This one I am teaching, so I want you to listen. Il dit, c'est pourquoi je vous enseigne la parole, mais j'aimerais bien que vous suivez. When you come to church and you don't receive the word of God, there is no need for you to come to church. Et si tu viens à l'église et que tu ne reçois pas la parole de Dieu, c'est comme si tu n'étais pas venu à l'église. Because it is the word of God that will set you free and that will bring healing and everything to you. Il dit, c'est cette parole de Dieu qui te libère et qui te permet d'avoir tout dans ta vie. So don't sleep. Don't allow anything to distract or disturb you while the word is coming. Il dit, ne dormez pas et ne permettez pas que quelque chose vous distraie. Soyez concentrés dans la parole de Dieu. Amen. Give a clap and a shout unto the Lord. Dealing with people with wicked intentions. Il dit, ce sont des gens avec de mauvaises intentions. Wicked people, De wicked mauvaises personnes. but are very wicked.
sont très très mauvais. They are very cruel. Cruel. Ils sont très cruels. But don't show mercy. Ils n'ont pas de pardon. But can take what belongs to you by Ils force. peuvent t'arracher ce qui t'appartient par la But force. can take you to shrine or to the human to destroy you in order to take what belongs to you. Ils peuvent t'amener où ils veulent te tuer et prendre ce qui t'appartient. Now this morning I came here as a servant of God. Mais ce matin, I came here this morning as a servant of God. ah, ok. I came here as a servant of God. Ah, yeah. Il dit je suis ici comme un serviteur de Dieu. Any wicked person in your life, Et si mauvaise personne dans ta vie, any wicked person in your life, s'il y a une mauvaise personne dans ta vie, toute mauvaise personne dans ta vie. ok. I said, I came here as a servant of God. Any wicked person in your life, S'il y a une personne mauvaise dans votre vie, will be destroyed before you leave here. je vais le détruire avant de quitter ici. Look at our sister in this brother. La soeur qui était ici tout à l'heure. It is the wicked person who is doing that C'est activity. quelqu'un de mauvaise qui t'a fait cela. The Bible says in John chapter 10 verse 10, Il dit, la Bible dit, Dans Jean 10, verset 10. the Bible says that Satan comes to kill, to steal, and to destroy. Le diable est venu pour détruire et conduire, dérober. Amen. You come to kill, I come to steal, I come to destroy. va, Le diable est venu pour détruire et conduire et dérober. Jean 10, 10. Amen. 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 So that is Satan. He wanted to destroy her. Ils veulent la détruire elle. But this morning Jesus has set her free. Mais ce matin, Jésus l'a libérée. Jesus has set her free. Listen to me. I said, listen to me. Écoutez-moi. Any wicked person N'importe quelle mauvaise personne who is fighting against you, où il y a une mauvaise this morning he will be crushed into pieces. That wicked person will be crushed. cette personne-là sera détruite. I said that wicked person will be crushed. Amen. Amen. Bien aimé, soyez indulgents, c'est un musulman. On n'a pas de traducteur. Pas les seuls frères, c'est des problèmes. Amen. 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 Oh, that's the way. Amen. Amen. We continue. Don't you continue. Amen. The Bible said, David said, is there anybody in the house of Saul? David dit, est-ce qu'il y a une personne dans la maison de Saul? For Jonathan's sake. For Jonathan's sake. Par la grâce de Jonathan, I will show you kindness. je vais lui montrer la gentillesse. According to what you have read. Parce que, selon le fait qu'il a peur. Is there still anyone? Is there still anyone Est-ce que là-bas vive quelqu'un who is left of the house of Saul? qui a quitté la maison? I will show you kindness Et je vais lui for Jonathan's sake. Je vais lui faire de la gentillesse par le nom de Jonathan. Is there anyone Est-ce qu'il y a in the house of Saul de la maison de Saul